AFM News Health Facts. Idol Lawrence, go ahead. Inalukoy ti Drugstores Association of the Philippines Ilocos Norte Chapter nga daduluan ni Mr. Alaurin. Iti publiko agumatang da kadagiti agas, bitamina ken dumapay a health products kadagiti independent wenno lokal a butika ditoy probinsya. Kuna ni Miss Mona Lisa Kabakungan may sa pharmacist ken miyembro ti DSAP ket adon dagiti nakaregister kadakwada a lokal a butika ditoy probinsya ken dagitoy tinalalaka ti lakoda nga ag-agas kumpara kadagiti commercialized a butika. Malaksid iti dayta ket nalukoy na dagiti tattao amang ti impormasyon kadagiti nasusulinek a lugar ito Ilocos Norte ama balinda a pagisayang kata ti programa da kang runana iti outreach ken medical mission. At man iti paset iti panagsarita ni Miss Mona Lisa Kabakungan. Association of the Philippines iti Ilocos Norte Chapter no adda may suggestyo apo nga pagsayaatan para ti community ken may itulong yo silulukat kami nga dumngeg kaditi concerns yo ken idawdawat ni nga suportaran yu met digiti members ti Drugstores Association of the Philippines Ilocos Norte digiti bubutika tayo ditoy digiti independent nga bubutika nga iso kumamit apo ti intayo bisbisitaen. Agyaman kami apo. Data iti paset iti panagsarita ni Miss Mona Lisa Kabakungan. Kabayatan na nagyaman iso na kadagiti amin na sumupsuportar iti Drugstores Association of the Philippines Ilocos Norte Chapter ket kunana nga ditoy ket mabalinda nga tumulong babaen kadagitoy medical mission nga isaysayang katda. No ditoy medical mission libre mati awat da nga agas Idol Lawrence. Yes Idol Bernard kinagpaisuan na ket uray dagiti bisita iti biyang iti medical mission ket naikan kang tinamutoy biyang ket nakaawat pa at anak mo't nga miyembro ijeng napananda nga medical mission ngem na ikanak pa iti libre nga bitamina Idol Bernard. Okay, so mangipapaayda iti libre. Yes. Saan laeng bitamina or agas ti itedang ket iti napalpalabas nga report tayo agit na itedda iti school supplies para kadagiti ubing nagisayang kadda pa iti feeding program para kadagiti ubing ijay syudad iti Batak Idol Bernard. Idol Lawrence. Ken ditoy ket maragsakan launa isuda nga mangipakaammo nga saan laeng dagitoy Drugstores Association of the Philippines ket isu ti paggatangan kadagiti ag-agas ken bitamina no diket di isuda pay ket mangmangipaaymet iti tulong iti biyak